Sekretáriu Estadu Komunikasaun Sosiál, liuhusi Diresaun Nasionál Diseminasaun Informasaun, organiza semináriu nasionál ba komemorasaun Loron Liberdade Imprensa ba daruak, ne'ebé ho tema jerál Importánsia Servisu Jornalizmu ba Sosiedade, ne'ebé realiza iha Salaun Apuramentu CNE, Colmera, Dili, sesta-feira, loron 25 fulan Outubru, tinan 2024. Sekretáriu Estadu Komunikasaun Sosiál, Expedito Dias Ximenes, informa, semináriu ida-ne'e realiza iha ámbitu komemorasaun Loron Nasionál Liberdade Imprensa, ne'ebé monu iha loron 16 fulan Outubru, no tinan ne'e selebra ba daruak nian. Aleinde ne'e, liuhusi semináriu ida-ne'e, bele haklean liután papél ou importánsia husi servisu jornalista nian iha sosiedade, tanba durante ne'e, públiku sempre kestiona ba kualidade informasaun. Objetivu husi semináriu ida-ne'e, iha ámbitu komemorasaun Loron Nasionál Liberdade de Imprensa, ne'ebé monu iha dia 16 de outubro liubá. Semináriu ida-ne'e, ne'ebé partisipa husi kolegas jornalista sira hotu, husi editór, xefe redasaun, diretór informasaun, no mós jestór rádiu komunidade sira, no mós husi kolega sira husi universidade, husi komunikasaun sosiál, husi universidade, no mós husi kolega sira husi PNTL. Tantu objetivu atu bele fó hanoin, haklean liután kona-ba oinsá papél ou importánsia papél jornalista iha sosiedade ne'e. Tanba ita hotu hatene durante ne'e, públiku, sosiedade sempre kestiona kona-ba kualidade informasaun. Kualidade informasaun ne'e tanba dala barak ita jornalista sira ladún seidauk hanesan komprende didi'ak kona-ba oinsá ita implementa hala'o ho di'ak Kódigu Étiku Jornalizmu nian. Ita-nia Kódigu Étiku Jornalizmu hateten katak, bainhira ita halo entrevista ho fonte ruma, ita labele hatama ita-nia opiniaun. Bainhira ita hatama ita-nia opiniaun, ita halo análize rasik ba ema seluk nia opiniaun, entaun dala barak ema kestiona, ha'u ko'alia A, sai fali B. Tanba ne'e maka semináriu ida-ne'e atu bele haklean liután ita-nia komprensaun, ita-nia koñesimentu di'ak liután kona-ba ita-nia papél, média, jornalista nia papél iha sosiedade. Tanba hakarak ka lakohi ita bele hatete katak jornalista ne'e importante. Iha prosesu konstrusaun de Estadu ho nasaun, oras ne'e daudaun, papél jornalista, papél média ne'e importante. Tanba ne'e mak ha'u sempre hatete, média tenke sai universidade aberta. Katak ita loroloron ko'alia kona-ba polítika, ekonomia, sosiál, ekonomia, kultura, seguransa, defeza. Ita tenke komprende uluk, maka ita fó sai. Enkuantu Prezidente Konsellu Imprensa, Otélio Ote, agradese no konsidera semináriu ida-ne'e di'ak hodi fasilita jornalista, editór no parseiru sira atu fahe informasaun ba malu kona-ba saida mak ezisténsia husi média no jornalista. No liuhusi semináriu ida-ne'e bele aumenta koñesimentu no sensibiliza ema hotu kona-ba papél jornalista no média ne'e importante duni, sai hanesan meius ida informadór, edukadór, kontroladór no entertainer. Nune'e sosiedade sira bele hatene kona-ba saida loos mak jornalista nia figura no papél iha komunidade, no saida loos mak autoridade nia responsabilidade atu asegura jornalista sira bainhira halo servisu iha terrenu. Koñesimentu, sensibiliza universidade informadór, edukadór, kontroladór, saida loos mak jornalista nia figura, saida loos mak jornalista nia papél, saida loos mak autoridade nia responsabilidade. Segura jornalista sira, saida mak atividade públika, saida mak kobertura públika, saida mak kobertura públika. Jadi, ya, kita harus bersama terus, kita seguransa sira, sira, kona kena sira, kita espera katak semináriu ne'e, universidade, sala evaluasaun, halo fali enkontru, selesaun sira, vamos atrás sira, sira kan kalau sama ba sira, Partisipa semináriu ne'e jornalista sira, editór, xefe redasaun, editór de informasaun, jestór, rádiu komunidade sira, estudante universitárius no membru PNTL sira. Reportajen Senhorinha Pereira, Televizaun Timor Post. Janela informasaun ba ema hotu. Atu hatene informasaun atuál di'ak liu, keta haluha hanehan butaun subscribe, like, halo komentáriu no fahe tutan ba média sosiál hotu.